Lexbar n lxir. Anɛam, d lexbar n lxir yettawḍen armi d ɣur-wen. Mreḥba yis-wen. Qqimet ḥessiset i ṛebɛa n ssaɛa i wayen i ken-d-iqqar Ṛebbi s tameslayt-nwen. Mselxir fell-awen, ay aytmaten Leqbayel. Kunwi izedɣen deg tmurt, tettferriḥem aṭas mi d-ilul uqcic. Baba-s n uqcic yettaweḍ lexbar i yiḥbiben-is akk. Lǧiran kecmen deg lḥara, d irgazen kkaten lbarud, tilawin ttuqment aslilu. Umbeɛd sebɛa ayyam, ttuqimen lfecta, tettferriḥem aṭas. Mi d-ilul Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg Betleḥem, mačči akka. Lameɛna yiwen n lɣaci lemḥala n yigenni akked lmelk n Ssid ḥemden Ṛebbi, qqaren: "Lḥemd i Ṛebbi ttɛala deg igenwan ɛlayen nezzeh, lɛafya ɣef lqaɛa gar imdanen-nni irruḍa." Ass-agi nebɣa ad nẓer ayen yeḍra deg yiḍ-nni deg wadeg ilul Sidna Ɛisa d Lmasiḥ. 700 iseggasen uqbel ad d-ilal Lmasiḥ, yekteb nnbi Mice: "I kemmini a Betleḥem n Juday, d tidet ur telliḍ ara d tameẓyant gar imeqqranen n Juday, alaxaṭer ad d-yeffeɣ seg-m yiwen umeqqran ad iksen lumma-agi inu." Talalit-ines tettukcef s lenbiyat aṭas n iseggasen uqbel ad d-ilal. Xebbren fell-as lektub iqedsen, meḥsub lǧens n lqern-nni n zik ttraǧun Lmasiḥ. Talalit n Ssid-nneɣ mačči d lebda-ines. Illa zik ɣer igenni, illa zik ɣer Baba-s, am akken i d-yenna s iman-is: "D tidet, d tidet, qqareɣ-awen, uqbel ara ilal Ibrahim, lliɣ nekkini." Uqbel lxaliqa n ddunit, netta illa. Deg lweqt n talalit-is, tefreḥ nezzeh yemma-s Meryama. Uqbel ara yili deg tɛebbuḍt n yemma-s, yiwen lmelk Ṛebbi ihder-as, yenna-yas: "Sellmeɣ fell-am i kemmini i yumi tettwaxdem yiwet lemzeyya. Ssid illa yid-m, tettubarked gar tilawin." Tetḥeyyir s wawal-nni, tenna deg yiman-is: "Acu ay lmeɛna n sslam-agi?" Lmelk yenna-yas: "Ur ttagad a Meryama, alaxaṭer tufiḍ nniɛma ɣer Ṛebbi. Aql-akem-id ad terfed tadist, ad tesɛuḍ aqcic, ad as-tsemmiḍ Yasuɛ. Ad yili ccan-is meqqer, ad ittusemmi d Mmi-s Ṛebbi ttɛala. Sidi Ṛebbi ad as-d-yefk kursi n baba-s n Dawed, ad isselṭen ɣef uxxam n Yeɛqub dayem. Sselṭen-as ur tettfekkak ara maḍi." Meryama tenna-yas i lmelk: "Amek ara yeḍru wayagi, imi ur ssneɣ ara ula yiwen wergaz?" Lmelk iǧaweb-itt: "Ad yers fell-am Ṛṛuḥ Lqudus, tazmert n Ṛebbi ttɛala ad kem-tɣumm s tili-ines. Daymi aqcic-agi-nni lqadis ara d-ilalen seg-m ad ittusemmi d Mmi-s Ṛebbi." Acuɣer qqaren-as imdanen mmi-s n Meryama? Ulac wayeḍ i d-ilulen am netta. Kunwi teqqarem Icmayel i mmi-s n Ibrahim, Yeḥya i mmi-s n Zakariya, Muḥemmed i mmi-s n Ɛebdellah. Irkul medden nniḍen ttusemman s imawen n baba-tsen. Lameɛna Sidna Ɛisa ittusemma s isem n yemma-s, alaxaṭer ur yesɛi ara baba-s s tnefsit. 700 iseggasen uqbel ad d-ilal, yekteb fell-as nnbi Icɛaya: "Atta lɛatqa ad terfed tadist, ad d-teǧǧ mmi-s, ad as-tsemmi Ɛemmanwil, meḥsub Ṛebbi yid-neɣ." Ad nɣer tura kra layat tettwaketben deg Inǧil n Matta. Ataya wamek teḍra talalit n Sidna Ɛisa d Lmasiḥ. Meryama d yemma-s tettwaxteb i Yusef, tuɣal terfed tadist s Ṛṛuḥ Lqudus uqbel ad ilin lwaḥid. Yusef, argaz yellan bab lḥeqq, i yugi ad yawi lar fell-as, iɛebbul ad as-ibru s tuffra. Akken ittxemmim ɣef wayagi, ihder-as yiwen lmelk n Sidi Ṛebbi di targit, yenna-yas: "A Yusef, mmi-s n Dawed, ur ttagad ara ad tawiḍ Meryama d tameṭṭut-ik, alaxaṭer tadist-is tekka-d seg Ṛṛuḥ Lqudus. ad taru aqcic, ad as-tsemmiḍ Yasuɛ, alaxaṭer d netta ara iselken lumma-s d ddnubat-nsen. Anɛam, talalit n Sidna Ɛisa d weḥd-s. Ulac akk lmital-is deg ddunit. Yemma-s Meryama terfed tadist s Ṛṛuḥ Lqudus, daymi neqqar-as i mmi-s as-d-ilulen d mmi-s Ṛebbi. Umbeɛd, mi d-imɣur Lmasiḥ, yenna-d yiwwas: "Win i yi-yeẓran, yeẓra Baba. Ɛin ur tumineḍ ara, nekk d Baba, d Baba deg-i, nekkini d Baba yiwen. Baba deg-i, d nekkini deg-s." Talalit-is d ssebba n lefṛaḥ i widak irkul yettraǧun leslak n Ṛebbi. Lweqt-nni, illa yiwen umrabeḍ qqaren-as Zemɛan, d amɣar baqi, yezdeɣ zdaxel n temdint n Bet Lmeqdes. Amɣar-agi d aḥeqqi, yettḥeqqi, yettraǧu ssebbar n lumma n Ṛebbi. Illa fell-as Ṛṛuḥ Lqudus, ittweḥḥi-yas Ṛṛuḥ Lqudus, ur ittmettat ara alamma yeẓra Lmasiḥ n Ssid. Ittuḥeṛṛes s Ṛṛuḥ, iṛuḥ ɣer lǧemɛa n Bit Lmeqdes. Lwaldin n uqcic ameẓyan n Sidna Ɛisa, akken i t-wwin ad xedmen fell-as ayen tuma ccariɛa, yeddem-it deg iɣallen-is, iburek Ṛebbi, yenna: "Tura a Ṛebbi, anef-iyi uxeddam-ik ad iṛuḥ deg lehna s wawal-ik, imi ẓrant wallen-iw leslak-ik, leslak-nni theggaḍ zdat imdanen irkul. Tafat ara ifeǧǧen at leǧnas d lɛaḍima n Bni Isṛayil, lumma-k." Ferḥet, ferḥet a medden irkul ass-a, imi d-ilul umsellek Sidna Ɛisa. Fell-as i d-xebbren lqanun lenbiya, ɣur-s i tella tasarut lɛaḍima. Talalit n Sidna Ɛisa Lmasiḥ d ṣṣbeḥ n lferḥ i nekkni irkul i yeddren ass-a. Deg yiḍ, mi d-ilul Lmasiḥ deg temdint n Sidna Dawed, Betlehem, llan deg lexla n berra kra imeksawen ttnusun, ttɛawsun iqḍaren-nsen. Ataya ibedd zdat-sen lmelk n Ssid, lɛaḍima n Ssid tefǧiǧ-iten, tezzi-yasen. Uggaden nezzeh, lameɛna yenna-yas lmelk: "Ur ttaggadet ara, aql-i wwiɣ-awen lexbar lɛali ara yilin ɣef medden irkul d ssebba n lferḥ ameqqran. Ass-agi deg temdint n Dawed ilul-awen-d yiwen umsellek, win yettilin d Lmasiḥ d Ssid. Attaya lɛalama yis ad tɛeqlem, ad tafem yiwen llufan ittsel yeṭṭes deg lmedwed." Ɛni tesliḍ awal-agi i d-yenna lmelk ɣef medden irkul d ssebba n lferḥ d ameqqran? Acuɣer talalit n Ssid d ssebba n lferḥ ameqqran? Alaxaṭer d Lmasiḥ iselken win yumnen yis s ddnubat-is. Ḥaca d netta aḥeqqi deg ddunit. Ula d yiwen ubrid ur idellem, ula yiwen ubrid ur isuter leɛfu. Ur iḥwaǧ ara leɛfu, alaxaṭer ulac deg-s aɣlaḍ. Ma iɣli walbeɛḍ deg lbir, ḥaca win i yellan mazal yusawen izmer ad s-yessub ssellum bac ad yessali win iɣlin. Wayagi d mital. Imdanen akk ɣlin deg lbir n baṭel. Ḥaca Sidna Ɛisa yeqqimen yusawen. Lenbiyat ur zmiren ara ad aɣ-selken. D amezwaru gar lenbiyat akk ur as-izmir ara. Sidna Ɛisa deg talalit-is weḥd-s, yusa-d seg yusawen. Ulac maḍi lmital-is. Alaxaṭer Sidi Ṛebbi iḥemmel ddunit, armi d-ifka d mmi-s lwaḥid, iwakken kra n win yumnen yis ur ifennu ara maḍi, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Alaxaṭer Ṛebbi ur isɛi ara mmi-s ɣer ddunit iwakken ara iḥekkem ɣef ayt ddunit, lameɛna iwakken ayt ddunit ad ttuselken yis. Talalit n Sidna Ɛisa d ssebba n lefṛaḥ meqqran, axaṭer d netta i d-ittaken tudert. Llan widak yettidiren belḥara ur sɛin ara tudert n ṣṣeḥ. Ittusemma tudert n terwiḥt-nsen. Yusa-d umsellek i wakken ara nesɛu nukni yumnen yis tudert s ṭṭaqa. Sidna Ɛisa ifka-yaɣ-d lmital n tafrant, inna: "D nekkini i d tafrant n ṣṣeḥ. Baba d axeddam n tefrant. Mkul tara deg-i ur nettaru ara lfakya, itekkes-itt. Mkul tara i d-ittarun lfakya, ifres-itt, i wakken ad taru akter lfakya." Zedɣet deg-i, nekkini deg-awen. Am tara ur tezmir ara ad taru lfakya s iman-is ma ur tettadef ara deg tafrant, akkagi ula d kunwi ur tezmirem ara, ḥaca ma tzedɣem deg-i. Nekkini d tafrant, kunwi d tiriwa. Win izedɣen deg-i, deg-s zedɣeɣ d nekkini, ittaru aṭas lfakya, alaxaṭer bla nekkini ur tezmirem ara